Pa hopi tempo caba nos a bin ta inverti den nos instituto coreccional, specificamente pa ofrece esnan cu a comete un fout un segundo oportunidad. Anto esaki door di brinda nan cursonan, trabou pa nan por haya un segundo oportunidad di berdad. Manera ta conoci, nos a laga haci un sondeo bou di tur e detenidonan kico tin nan interes, pa di e forma ey e cursonan cu nos bay ofrece nan ta conta cu nan participacion tambe, y e chens cu nan ta logra finalisa e curso aki exitosamente ta grandi tambe. Un di e topiconan cu tin hopi interes cerca nan ta e parti di barberia. Esey nos a worde acerca door di señor Lambrinos di Lambrinos Barbershop, caminda el a duna nan un seminario di 3 dia pa siña nan kico e trabou aki ta encera. Mi mester bisa, mi ta wak bek riba 3 dia sumamente exitoso. Awe mi ta tin oportunidad tambe di scucha di esnan cu participa mes kico ta nan experiencia, y e animo ta hopi halto. Y awor aki nos lo bay percura pa e curso mes bay wordo ofrece na e personanan aki. Di con nos ta kere den e tipo di cursonan aki ta paso na momento cu e personanan aki sali, nan conoce e profesion, nan tin e experiencia caba, pues na momento cu nan sali, mesora nan por cuminsa traha. Y un bes cu nan tin un trabou, e chance ta mas grandi cu nan no ta cay back den e circulo vicioso. Mi kier yama un pabien na full team di KIA cu a haci esaki posibel, sigur na señor Lambrinos cu a duna e seminario aki 3 dia largo, y obviamente na e participantenan tambe, y e tipo di inversion aki lo sigui tuma lugar e lunanan nos dilanti. Mas cu cualkier bewaker den lugar, facilmente. Decentemente, humildemente. Pero semper, ora bo bira barbero, no bay traha semper. Ora bo ta atendiendo hende. It's about taking care of people. Tin cu ser di bo cabes semper. Anto trata tur hende, mescos cu bo kier pa nan trata abo. Anto si bo haci esey, bo ta bouw bo cliente. Na momento cu bo bouw bo cliente, awe nos ta na KIA, caminda nos a haya oportunidad 3 dia largo di duna un seminario na detenidonan, pa duna nan explicacion over di limpieza, higiena, con pa trata cliente, con pa ta un barbero eficiente, con pa siña pela, tur e basico, tur loke ta importante pa crece den mundo di barberia. Anto, e motibo principal ta paso ami mes como un ex-preso, ora bo sali, ta yega un momento bo no ta haya oportunidad di haya trabou, tur hende sera porta pa bo. Esaki ta duna nan un miho oportunidad, paso cada un cu bo scapa, cada un cu por drecha nan bida y no tin cu bay back haci malo, ta bon pa nan y ta bon pa comunidad tambe. Tur hende ta sali beneficia y gana di e situacion aki, tur hende ta bay dilanti y asina nos ta yuda baha criminalidad. Y no ta djis door di straf hende, pero bo tin cu duna nan oportunidad di drenta back na comunidad tambe. Nos tur ta ser humano, nos por comete eror den bida, pero nos merece un segundo oportunidad pa nos por demostra y cana den bon caminda back.